Hello guys, welcome back to my YouTube channel V Vlogs. Nanglitum aphan nangpaklang ponji abang ke lapu Bhot Bangla to, mane aphrang forest atum dolo hedi. Forest atum do pen ke dode arjak ding ulo, laso ahem si nelitum phuri damji pu jalo. Aphrang kedo atum dolo seta non abang ke vangvepin pen amat monit dam hai abang de. Oh, don marli atum, non ke yo tovar along nanglelo. Lain lo tovar ke yo. Phere me lapu ingnam anat angse lo. Sob angton si ingnam lo. Iri arong tho guys, kethe soso kali, mane ari ason si cheplang de ro arong mata hedi. Moi ta ja yo thengpi arong along si kemoi pu ja, hala arlo thengkup. Arlo le kaprek athengpi si kedo. Arlo abang le kaprek athengpi dolo lapen chiri arong mase mane moi det pu jalo, arlo bikok jalo yo. Athak an ke la chiri arong angse lo, nanglitum aphan nangpaklang po la. Lang yo. Oh, penang an vangbom vangbom pen dak an nanglelo ho. Kesang adem yo, pool along. Theklong lap le ra tahai pon tum. Kesang renti le yo, pool along si hedi. Kelak renti lo, penang an vangbom bom. Hello, venglang tebok hai, tebok hai, pe vangbom vangbom lo. Non ta lele lang adim ta. Laso monit lo yo, oi, nang lo bon han than he. Kele lo pu pu yo chethan no. Ha? Lo nang kele po pule pale le det ke. Da, kele po dam eh. Vang lo, lapu an nang yo kedam ning ke lapu. Sidha. Yo, lata ong supo ong sar lo he khang ning ke. Lapu pen si tu bang ho. Non e lele lang yo. Mo hadak le chetong therang le ro te hadak paklang pon supo hedi. Pini train ave alam abang ke tovar kabonai mati train tovar hedi. Lasi train vangve lo pini pen. Jira pada pen pi pusi train vangvepin ma pu jalo. Pakeng pon ajalo lake. Pakeng pon achaka do. Pakeng pon ajalo yo. Lasonsi bonai nai pini abang ke. Theklong lo aphrang aphrang ke chinine lo hu Dokmoka arong do do hut ke. Non mai train atovar kabonai anta theklong lap, aphrang train theklong anta. Ining karong rong theklong le penang apot train kelang excited pik pik non abang ke yo. Train atovar kabonai pen masi theklong lap lo. Netum pen target bom ahem nanglelo yo. Mane aphrang netum lapu vanglo seta laso hem dot hai abang ave pusi than pik pik hedi. Non netum abang ke lot ne pini bai target lo, nanglitum aphan nangpaklang ponji pu jalo laso hem ho. Hem mano lo yo. Kelot abang hai abang ave ne ta dami han. Sob kaphere dokok lo seta kopula. Nanglitum aphan ne nangchechak lo pon. Hem nangpaklang ponji pu pon ne nangpaklang ponpo. Phere me hem phurui lahai do-i pon. Hem bang. Dam tovar ke guys. Oh, dam nangkok ke yo. Neliphan ta bang atum, oh, ko, pini theklong pri nang nek de. Ko lapu yo. Lapu parsi na ho. Nangtum no nini bere dam ahi lo. Tang thelo te ko, mo nangtum no. So guys, netum banghini besi kevang lapu na hedi. Guys, kedam chere pik. So guys, aphan ahem lo, penang an ningkan netum kevangji, kevangji, laso ahem target ji, buk pini an ke nangpaklang pon longji. Guys, non netum lapu pen tang. Van pik an yo. Yang vang ya, thok an ke, oh, lapu ingnam angse lo, inglong, inglong lo. Guys, yo. Phere me. Koson ajar hem lo ke. Alam abang ke. Oh, ko lahai ke yo. Kanghang tin ko lo, kanghang kali. Tovar. Oh, bhai, phere me me. Oh, kopi pilo ne. Aphrang aphrang ke dodo pulo ko la di. Cho light pakla. Aphrang aphrang. Bang kedo ke adi ki. Apor ne pilo ne ko. Angsong dai ma. Angsong dam ne lo bo. Phere tuk le ko. Angsong thor bang. Ladak lo de lang ko. Paklang pon lama. Oko, phere tuk lo. Kasang netum aphan nangpaklang pon lapu de, adim abang ke. Chere pik neli target pik an hedi kevang aphan he. Non nelitum ta arleng do sen tai do thai inutvet puson te, seturok i. Kilo damji aphan hedi. So hedi. Guys, so. Lamang ke bathroom lo bonjo phang phang lake. Lang chinglu adim lo bonjo. Phang, phang to. Non at netum ta ajo bang hede lo, alam abang ke ajo phere do mati de. Dak kethe ang si bang. Non ke nelitum apamo adim dam-et pen non hem chedam bom lo yo. Dak Nepali arong pupu dak ho. Yo, hem dopik Nepali atum hedi. Aphrang ladak hatikem adung lo, dak hatikem along ma lo, aphrang ladak ingnar ketong ho train hedi. Jon thom ne jon phli ne chidun pu bon aso. Laso adim lasi Hati Camp pu amen irdet pu bon. Hati Camp adokan ir dak ke. Dokan do. To, hala lapu ke, lapu nat ke main road lo hedi. So guys, lapu Dimapur dam atovar nat mo pen itum dam nat pen vangbomlo non lapu hem chedam atovar ke lapu right side lo hedi. Ladak ke guys, hala ke hai Dorsing Ronghang, nanglitum ta chinipo ke hai Dorsing Ronghang a-camp lo lahai no. Non lake a-fishery lo dak. Fishery thepik an. Guys, jolang ayo. A-fishery thepik nanglitum aphan nangpaklang ponlo. Dak ok ta dopik, ok ta thepikpik guys, dak pensi ok ta hedi supply supply lo. Thepik an ha lapu. Lapu right nat ta dolo, lapu left nat ta dolo. Thepik an. Dak phan ta do yo, phinu pen kabonai aphan. Kachethap inutvet chot ma karthang un. Banghini dam un-e ma? To banghini bak dam do. Phone pon mina to. Phone ta ponpelo. DSLR pon un diko. Alang sapha o. Angbong along ke pupu bai mete kado hedi. Yo, ning parong soso de joi dak. Amo hala Bhot Bangla adim along damlo hedi. Laso non hapu pen vang ladak nangbor tekang pen netum lapu atovar lapu pen arlu petpo, lapu nat dam petpo. Pulo netum ahem nat ke. Yo, la ching lok lok lo. Langvek lok lok lo. To guys, pini a-video abang la-an avelo, ding-olo a-video ta nanglitum aphanta. Nangtum ta lang loi loipo lasi to de, ladak si ington thukokpo. Komat akimi atum subscribe tekang-ot, lapen bell icon ber tekang-ot, mo neli ta video akimi upload pute nanglitum ta lang longpo. De, lapu le support saroi na, ante dotha.